Christian Fellowship Church, Tuibung District Headquarters. Hiche a church u ahin. Tuni khoa hiche lai muna hi Tonghatpao THP Foundation hon galjam a hung pot ho neh le chah themkhat kaga peh got u ahi e. Papa, khut la la, khut la. Hiche ho hi Giljom te volunteer ho, Molnom a Giljom family te volunteer ho ahi ve. THP Family Foundation volunteer, Matthew 10:42, from Molnom Giljom family. Kanu le kapa um talou, cha sagi le achu pasal ni jong um talou. Amaho mina hi, si le hi ucha vai ti pha ka bol diu na. Christmas project, Christmas bol le, abang le in muna, tehse ho ka bol khom uva, thilpeh ka nei uva, lenkhom ima kibol ji, abang le, a in in a mi ka vil jiu. Kum 10 nai tan tin ka bol. Tu kum gal um jeng in imacha jo jo kibol thei tapon. Ele, bol kisa a, ahilou le ipi ipi ham program hoitah a ka sem jiu ahi. Tu kum hi, thil jouse hi, ei phat na hi. I khohsahna lai lai a chu i che diu ahi ding a ka tiuvin. KCC, Molnom KCC houbung a, Haotah Phailen, Haotah Vajang, Haotah Phailen na. Amaho koma jong chun kana che uvin. Nikhat chun. Ani khu mama na lai a kihung thei pon. Ale chulai a jong hi Old Dewagon a, nangho na kim diu, keiho jong ka kim diu ka tiu le. Ka nao a chi ama hi aneo pen ahin, YouTube channel, USB Eimite channel tipa khu hin na, Sanboi. Ama hi Moreh langa natoh anei jeh in, jinga khu che ding ahi phat, tuni a phutsa. Kan mo gon u le, nangho jong kimahetsah man talou na. Ale, nurse nahung kap jiu, Chachan chu anu kahin na, kachanu ahin. Ama chun asei chu, alu nei te hi ve tin na. Sa ho jong kibol nom ahi vanga chu, tamtah tah ibol nom vanga chu kijou lou na. Mun ni mun thum a kibol nom jeh a chu, jeh chun tuni hin seikham hi hi jongle. Nathohgimna ho, in le lou kihal, in nei talou a hilai a lungleng vai tah a na um ho hi ka ngaito in, koima chan na lhamon u jongle mong deh thei lou di chu na sun le jan a hi na lunggel diu hi ka gel a le. Ahi in. Adeh in nupi ho hi hon kibol nom, insunga gancha kivah nom, ipi ipi ham hi niseh a kipei le le hin. Chuti chu um thei lou, tulai lungleng a na um. Ale, pasal hon jong, ahi kibang tah a, chapang ho jong, ahi kibang tah a, school kai jong. Chan a phal poi. I che dan du na phal poi. Koima chan sei lou ahi na. Amahon lungthim a tabang a thilpha akitoh u chu. Pathen lunglhaina hin amahon ahet ban u. Mipin jong. Hitia chu moral support kipe a, chukit le. Mipin jong kilunglhaipi. Mipi lunglhaina a natong. Mipi lunglhaina a lunggel, mipi lunglhaina a. thilbol ahiuvin, insung mite ho jong phatthei chang dingin kagelin, chukit le ahin vailou nu ama ahin, chule anao ahin, koi koi ahin. Hitabang, nukam, genthei lengvai ho, kiti chu. Thilpha bol ho chunga kigongsa ahi ti pa hi imu ahi. Chutin le, chunga ahung bol ahi. Nangho chung keu keu ahipoi. Hoilai lai ham a jong hi tanglou a abol ahi. Hiche amaho ministry ahi. Insung ministry, family ministry. Hitabanga kihouto, hitabanga kithuto, hitabanga thanom ta, kholhang insung mite hi iti ocha ahi tam. Koi mina kibol ahipon, leiset a chu anu mina abol ahi, apa mina abol ahi, amaho insung mina abol ahi, kiti jongle, Pakai Jesu mina abol ahi. Pathen mina abol ahi. Amaho le amaho lhagao lama kithu. Amaho le amaho lhagao lama phatthei akibol ahi. Hichun Pathen in phatthei amaho le ale sa, ale som, ale san phatthei bol ding tin, tin ko sa bu jong tin, tin le. Kei nu ya pa ji ni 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 ama ama chanu ni ni atu apu ai tai ken atu kapu ai lo ama lo lo ai tai. Hi ama chanu ani na ahin na. Nei no lo hi. Chuteni Pu Sonboi a neo pen pa cha ahin. Elvin le Gun hin. Pu Kim Kim, Pu cha na. Abana Pu Jojam ahin, Jojam hi ama nei no no ya hi. Jojam ma ya nu Pu, ni ni na ati ta. Jong ko atu hi tan. Moreh langa um u hin na. Gaza langa um u lo. Chuba ding nu ko le kei nu ya nu. Kei to koi ka ni to na. Ka numei la aneo pen ni. Ye ma in chi a ba na. Pu ama achanu hon ahin, Hatchun ahin. Abana Pu Ninging cha aneo pen cha hei ahi. Pu alin pen si anei tan ama chate ya pu, apu hi. Anu ya hi vanga kei in ken ka pha lo ta lo na. Kei chate cha cham ko lin pen. Akikoi vang ahi lo, ahi nai lo. Tu to nong chun tu to. Athil tu to. Tui le tui lou le Gilzom te mina. Coffee hi, coffee hi bag khat le pum khat ahi. Amen. Chu i bol thei su lu tin, an don le, tin kila. Na, ki hon jong te ki ko ta ki koi ni tin. I kichaina diuvin, Pastor pan. Pakai le ka Pathen namin theng loupi hen thangvah in ahi. Molnom a kona Pakai Pathen, tun um tahih jongle, Gilzom kitia ana kihe. Thusim lui hin chi hi, khankho lui hin chi hi. Thinglhang mite, Kuki chate, mangmo khankho katho uva naloupina kaphondoh diu hi. nangma toh ka kitimatna ahi ti hi, insunga practical tah hin podoh a, Giljom nu, Giljom pa phattheina boh in, tuhin ason apa hon jong, hitobang phatpha nunpha Pakai Pathen achepi jing un, ka kipana min theng loupi jong ahi. Ilang ahung ding chi ta ho nao. Na ta lang ahung ding chi bo. Yare, yare.